Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta Oyentenan tur i tur ku ta sigui nos via tur e medionan ku emisora Bos di Boneiru tin, bon tardi, bon siman. Bon bini tambe den e programa. Danki di ta sigui nos. E programa Nos Berdad kaminda tur djaluna atardi nos ta purba di pone e berdad di e komunidat ku nos ta forma parti di dje di un forma simpel pero kla dilanti. Ku tur hende por komprondé, asta un mucha di ocho aña tambe ta komprondé e loke ku nos ta trese dilanti. Nos ta hasi e esfuerso ei pa e ta komprendibel pa tur hende. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe mainta, sea ku bo ta den fila òf bo ta na kas kaba. Si bo ta na kas, bo ta sintá parti dilanti òf parti. Patras, pabou di bo kas, kaminda bo ta haña mas tantu bientu, asta si bo ta den baño tambe, pero ku bo tin bo radio huntu ku bo, danki di ta sigui nos. Un saludo tambe na nos esnan ku ta sigui nos na nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, pero tambe naturalmente Saba, Sint Eustatius y tambe na Hulanda, danki di ta sigui nos awe tardi. Awe tambe nos tin un programa y pa realisa e programa aki mi tin awe tambe nos hermano For di Kòrsou, Robert Strix, ku tambe ta saludá oyentenan. Robert, bon tardi, bo t'ei? Bon tardi, mi amigu Sedney. Sí, mi t'ei. Un djaluna atardi bendishoná pa bo i lógikamente tambe p'e dushi pueblo di Boneiru. Mi ta spera ku Dios lo sigui bendishoná nos. Anto ku nos por sigui riba e kaminda di bèrdat sin miedu. I tambe un saludo pa e staf i personal di emisora ku ta hasi nos duna nos e posibilidat pa por trese, manera bo a bisa, e mensahe bon i kla. Ku un yuchi di ocho aña mes ta komprondé. Claro, claro. Nos ta awe na fecha 28 pa nos mira kon pa nos mira kon e luna ya ta kabando i ku esei ta nifiká tambe kon e aña tambe mas lié ta kabando. Un saludo tambe di e banda aki, algu ku por ta ta un tiki mas leu for di e programa, pero serka di mi persona. Un saludo tambe pa tur e fanátikonan di Barcelona ku den wikènt ku a kaba a tumba unu ku semper a kere ku e ta grandi. Un Barcelona ku sigur sigur ocho hóben riba tereno a tumba un ku a kere ku e tabata grandi, anto dor di esei mi ta kere ku el a enfrentá e situashon saliendo for di balotamentu. Anto el a hañ'é den un kos ke no por komprondé te awe ta den kiko el a hañ'é. Anto e resultado tabata i ta kuater pa nada den bo mes kas. Un saludo pa tur e fanatikonan di Barcelona i tur kos tin ku sigui. Pero nos ta ei pa e programa Nos Bèrdat. Anto manera mi a bisa nos tin un programa semper variá ku diferente aktualidat. Awe tardi nos ta trata si e tempu ta ku nos, nos a kuminsá trempan, nos ta trata tres tres tópiko. Anto mi ta kuminsá ku e promé tópiko di awe tardi. Esei ta un komunikado di prensa di Bonaire Human Rights Organization. E komunikado di prensa aki a bini, a yega serka nos for di dia diestres di òktober último. Anto e ta un komunikado di prensa ku ta un reakshon, un reakshon riba e talk show ku tabata tin, un talk show na manera nos por yam'é un talk show popular den kua algun òf dos siudadano boneriano a duna deklarashonnan ku a indiká den direkshon di ku ta gobièrnu di Boneiru mester por representá interes di pueblo di gobièrnu di pueblo di Boneiru. Ku otro palabra, ningun otro si no ta gobièrnu di Boneiru por representá interesnan di e siudadano boneriano. Anto esaki ta e komunikado ku ta e reakshon riba e talk show aki, e deklarashonnan den e talk show aki. Ta vital pa sosiedat sivil representá e pueblo marginalisá di Boneiru. James Finies i Davika Bisesar Shaw di Bonaire Human Rights Organization ta reakshoná riba deklarashonnan resien di dos siudadano boneriano den un talk show popular sugeriendo ku ta solamente gobièrnu di Boneiru ta posishoná pa representá interes di e pueblo di Boneiru. Historia ta mustra ku moveshonnan di siudadano a konfrontá i reta strukturanan di poder, lucha pa derecho humano i a kontribuí na kambionan signifikativo den sosiedat, probando ku hende komun kolektivamente por influensiá progreso. Bonaire Human Rights Organization, ku e abreviashon BHRO, e último dékada. ta brinda un plataforma pa e bosnan marginalisá di Boneiru. E krísis presente ku e pueblo di Boneiru ta enfrentando redusí di 80% pa un grupo minoritario di apenas 32% den 2024, ta kondusiendo na e eliminashon inmediato i rápido di nos identidat, kultura, idioma, norma i balornan. E gobièrnu aktual, ku ta konsistí di e mesun lidernan polítiko ku na 2017 a traishoná e bonerianonan dor di ignorá nan rechaso di e status aktual ku e voto no, e gobièrnu ei a pèrmití e gobièrnu hulandes pa aneksá i ankra nos den konstitushon hulandes i imponé derechonan desigual di un forma permanente. A fòrsa e gobièrnu di Boneiru pa aseptá i implementá leinan ku ta trahá na Den Haag i ku ta ilegalmente imponé violando lei internashonal. Tur dos e siudadanonan den e talk show popular ta polítikamente komprometé. Unu tabata presidente dje komishon di referèndum na 2004 ku a liderá e kampaña di referèndum ku promesanan falsu ku nunka a realisá, malinformando e pueblo di Boneiru i a pone e base pa e tragedia di dies dies dies. Adishonalmente, e di dos persona, tambe polítikamente komprometí, a hunga un ròl signifikativo den implementashon di dies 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 komo grefi, supervisando e proseso legal ku a pone nos den e struktura ilegal aki. Nos ke rekordá e dos siudadanonan aki, e komunikado ta sigui, ku e deber primario di gobièrnu ta pa respetá, protehá i kumpli ku e derecho di e pueblo, no pa traishoná o violá nan derechonan fundamental. Nos ta enfatisá ku e derecho di outodeterminashon ku bo no mag tòrnu na dje, establesé bou di lei i tratadonan internashonal, ta pertenesé na e pueblo i no na e gobièrnu di Boneiru o gobièrnu di Hulanda. E derecho akí nan a viol'é na momentu ku na 2015 66% di e poblashon a rechasá e status ilegal di aneksashon, un eskoho ratifiká pa e Parlamento di Boneiru komo un desishon demokrátiko legítimo. E falta di rèspèt akí ta lanta preguntanan serio tokante di representashon i outonomia di e pueblo di Boneiru. Konfiansa den lidernan polítiko a disminuí, a baha, resultá resultando den un bahada di partisipashon di votadónan. E konsekuensianan di dies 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 ta mas kla awor. E representantenan di pueblo lokal ta supordiná bou di aproksimadamente ocho entidat kontrolá pa Hulanda ku ta disidí. E partisipashon di votadónan a baha di mas di 80% promé ku dies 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 pa aproksimadamente 50% den e último elekshonnan. Esaki inkluyendo e hulandes oropeonan. ku ta yenando Boneiru i ku ta haña derecho di vota despues di tres luna ku nan ta riba e isla. E bahada aki ta suprayá e nesesidat di Bonaire Human Rights Organization i sosiedat sivil pa lucha pa e derechonan i interes di e pueblo boneriano. Nos ta urgi tur esnan interesá, e komunikado ta sigui, pa rekonosé e importansha di representashon inklusivo i pa sostené e esfuersonan di Bonaire Human Rights Organization i sosiedat sivil den nan lucha pa hustisia, igualdat i representashon hustu i legítimo pa e pueblo di Boneiru. Esaki ta e komunikado ku a bini di Bonaire Human Rights Organization ku tur e datonan di kontakto tambe abou di forma ku di parti di prensa tambe por tuma kontakto si ta interesá na mas informashon tokante e tópikonan. Hermano Strix. Mi t'ei, mi t'ei. Wèl, bo sa mi amigu, nos ta sigui riba e mesun, riba e mesun kanal ei. Sí. Pueblo di Boneiru, mi ke partisipá no, ku tin un partido na Hulanda na e momentunan aki, SP, kaminda den Tweede Kamer un parlamentario, Michel van Nispen, e ta hasi su komentario di e forma aki, Permití mi tresele den bo kas. E ta bisa, Stòp e fluho di hulandesnan riku pa Boneiru. Aki e ta krese ku boneriano mester keda Boneiru mester keda Boneiru i e ke pa e hulandesnan riku mester buta kondishonnan pa nan por keda establesé riba e isla. Ami ta puntra dikon. E bonerianonan, e ta sigui bisa, poko poko pero sigur ta pèrdè nan isla, nan kultura, nan idioma. Tambe ku mester trese reglanan skèrpi pa regla e asuntu di e hulandesnan riku ku ta bini Boneiru. Anto e ta trese den e forma aki na dilanti ku na momento di atendé ku e prosupuesto di Hulanda, Nispen, Van Nispen di SP ta konta ku su bishita na e isla di Boneiru, skucha bon, el a enamorá un tiki, un tiki di e isla. Mi sa kon ta enamorá un tiki, úniko kos mi sa òf mi ta enamorá òf mi no ta enamorá. Pero akinan e ta bisa, el a enamorá un tiki di e isla. Sí, sí. Abo, ken no ta enamorá di Boneiru? Pero e no ke pa e kultura di e forma di gobernashon i e staats. E staatskundige verhouding, esta e relashon polítiko den nos Reino. E ta papia di e kultura di gobernashon i tambe di e relashon polítiko den Reino. Anto e ta bisa kinan ku no tin samenwerking, ke men di no tin, nos no no ta, nos no ta den uno, tur kada hende ta hasi lokual ku e ta haña ta bon bou di e kapa di Reino. Ke men di nos no ta koperá ku otro. Entre e paisnan i sigur no tin nada ku ta gelijkwaardig, e ta bisa na hulandes. Dus tin un desigualdat grandi, si, entre den nos Reino. Anto e ta sigui bisa tin probresa i e e e desigualdat grandi aki bo ta mir'el den enseñansa. Hóbennan tin poko perspektiva. E ta bisa e plaka ku tin ta wòrdu repartí inhustu. Aki un hulandes ka bini Boneiru komo polítiko mes ta bisa kon e el a haña, kon e ta mira e situashon di e boneriano. Tambe ta bisa te asta loke ta e pueblo ta wòrdu, tur kos ku ta di e pueblo ta wòrdu privatisá. Lamannan públiko, tur e playanan, ya tur hende no por yega na nan. Tambe e ta sigui bisa, Nan ta hasi uso, nan ta kumpra tur kos. E e boneriano ta wòrdu oprimí den un huki pa e hulandes europeo ku su forma kapital ku e tin. E ta bolbe referí ku playanan ta wòrdu eksplotá pa hasi negoshi i ganashi. En korto e ta bisa. Tur kos di e pueblo boneriano ta wòrdu eksplotá pa estranheronan pa traha plaka riba e pueblo su lomba. Den un palabra, tur kos, tur nos kosnan monumental ta wòrdu bendé. Mi pregunta ta, ta ken ta bende i unda e plaka ku ta wòrdu be kosnan patrimonionan di di Hulanda, di di Boneiru despensa, unda e plaka ei ta bai? Ta ken ta bendiendo propiedat di Boneiru? Ta preguntanan ku nos tin ku hasi. Nespen ta sigui bisa, e ta puntra si e politico local tin interes pa para òf e deseo pa stòp ku e inigualdat ku tin riba e isla. Ta pregunta ke ta hasi na e polítiko lokal ku nan tin e interes di bèrdè pa stòp ku e inigualdat riba e isla. Ami ta yama e apartheid na Boneiru. I pa sera mi ke bisa esaki, mi ta sita na hulandes manera e a skibié, Voor de elite op de eiland is er geen probleem. Es decir, pa e grupo elite ku bo a kaba di papia di dje awor ei, no tin problema. Die wil de status status quo houden, es decir, nan ke laga tur kos manera e ta. Met niet te veel invloed van Nederland, esei mi ta buta un vraagteken. Es decir, kon por ta posibel ku nan no ke demasiado influencia di Hulanda si Hulanda tin tur influencia kaba riba e isla? Hij ta sigui bisa, Maar die wil ook zeker niet uit het Koninkrijk. Ke men di e elite di Boneiru sigur sigur no ke sali for di Reino. Pasobra ta bisa, want dat heeft toch ook wel veel voordelen. Ke men di tin hopi benefisio Pa e elite di Boneiru, e grupo chikitu di e bonerianonan einanan, pa nan sigui mantene e status ku tin awor akinanan, pa number uno, bende propiedatnan di di e e bonerianonan, hasi bende e e e e beachnan, pa asina e boneriano keda oprimí. Anto e ta bisa, Un kos ku ta hopi importante. ku e ta papia di labamentu di plaka. Labamentu di plaka. E ta papi'é pa Kòrsou, e ta papi'é pa Aruba, e ta papi'é pa tur e islanan di laga mi yam'é e ex Antias. Akinan mi amigu nos ta mira bon kla ku hopi hende no ta para ketu. Tempu ta kambiando, gobièrnunan ta kambiando, nos mester ta kontentu ku nos tin un organisashon ku James Finies na kabes, gusta òf nò. Pasobra esaki ta pa tur ku ta balotá i ta yalus riba e gran trabou ku James Finies ta hasi. Dor di su esfuersonan sobrenatural, inkansable, firme, ku su mira i bista dirigí ku wowo di falki riba e bishon, e bishon ku Todopoderoso a yam'é p'e, esta sali pa su pueblo. Pasobra, mi amigu, mirando e polítika hulandes awor aki, Mirando te kaminda ku nos ta kaba, nos ta mas leu ku tur e islanan. Ke men di e Todopoderoso a guia nos ku nos ta un stap dilanti, ku ora ku kosnan kambia nos no ta keda babuka òf nos ta bai kore kabes i gai. Pasobra e vishon ku Todopoderoso a duna James pa e sali pa e pueblo. Bo ke kere of bo por laga di kere. Pero ami ke bisa e pueblo awe tardi, kere. Kere i konfia primeramente den Dios. Si ami ta abo, mi ke bisa bo pueblo di Boneiru, kuminsá na kere. Esaki no ta simplemente un asuntu di djis Hasi algu. Esaki no ta simplemente un asuntu di sali bai bai keiru. Esaki pero ta un kos grandi loke ta pasando awe den mundu. Boneiru, bonerianonan, a yega tempu pa nos habri nos wowo, pa nos habri nos oreanan, pa nos sigui lokualnan ku James ta kana Riba dje e kaminda ku James ta kanando. Mi ke atvertí, mi ke eigenlijk te hasta bisa e prensa boneriano, a yega tempu di laga kosnan di mucha chikitu anto kuminsá atendé di kosnan di mucha grandi. Pasobra mi ta bolbe ripití ku tempu ta kambiando, e gobièrnu hulandes ta kambiando i nan ta bin ku kambionan ku nos mester ta prepará p'e. E odio inhustu ku ta wòrdu kreá di e kaminda ku James huntu ku nos ta kanando, huntu ku Vicky, ku e grupito ku nos ta, i e masa ku ta tras di nos, esun silensioso ku no ta hisa su bos pa miedu, nos lo logra e meta. Kon nos por logr'é? Den orashon i laga nos wòrdu guiá pa e Spiritu di e Spiritu Santu ku ta den nos. E kaso úniko di Boneiru ku ni un hende no tabata kere. Awe mi ta tende ku manera bo a bisa awor e dos personahe ku pa ami nan a pèrdè tur nan derecho. Gobièrnu a zòru pa e pueblo boneriano pèrdè tur nan derecho. Awe ta bou di atenshon internashonal. Un Boneiru skondí den Hulanda. Awe e gobièrnu hulandes ta wòrdu obligá na reakshoná riba e trabou inkansabel ku James ku e ta hasiendo na Azerbaijan dor di e grupo Baku na Nashonnan Uní, na Ginebra, na New York i tambe esfuerso di Copal. James huntu ku Vicky, ku abo, mi amigu, i ami i algun mas, nos mester ta orguyoso. Ku Boneiru a produsí un hòmber ku awe ta kana dilanti di kosnan ku tin ku bini. I awe ku nos ku nos su kolaboradornan, nos ku ta su kolaboradornan pa hasi Boneiru miembro di tur e organisashonnan ku m'a kaba di menshoná. Aunke ku James tin ku deal ku tur e krítikanan di un grupito di bombanan odiadónan di Boneiru, nos di Pueblo Progresivo Uní, ku James na kabes, a demostrá un fortalesa spiritual, un dedikashon úniko inkreiblemente na defensa di e derechonan di e pueblo boneriano. Esun ku no ke mir'é paso e ta siegu. Su presensia den e plataforma global ta un testimonio di su kompromiso ku e hustisia i di derechonan humano di su pueblo. Ami ke bisa danki na su trabou duru inkansabel, Boneiru tin un bos den e den e detayenan ku ta duna forma na e politika internashonal, skucha, politika internashonal den e kampo de dekolonisashon i derechonan humano. Ken por a kere? Su trabou ta desfiá i propagá e status quo i ta eksigí rèspèt, igualdat i rekonosementu pa ku nos pueblo, loke ta kombertí James gusta òf no gusta den un berdadero lider defensor i guia di su pueblo pa ku futuro di Boneiru. Mi amigu, Sí. mi ta spera ku kada dia mi ta siña mas di bo pa artikulá pa nos por trese, mi tambe por trese e mensahe manera abo ta trese di artikulá bon den otro pa e yuchinan di ocho aña tambe por komport'é. Sí, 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 sí. E ta bon. E ta bon. E parti di e miembro di Tweede Kamer ku el a trese dilanti pa stòp e fluho di hulandesnan riku ta pa motibu ku e tin su konsekuensianan pa e isla. Na e momentu ku un fluho di hendenan, un fluho haltu òf grandi di hendenan, laga nos bisa den bon papiamentu, hendenan ku moda, pues hendenan ku plaka bini riba e isla, nan indirektamente i direktamente ta trese ku e kosto di bida di e isla na e isla ta bai subi. Pa nan e no ta niun difikultat pa nan kumpra un un kas òf un ruina ku por ta un riba lista di monumento, si e ta na benta, anto despues bai drech'é hasi algu otro kuné. Pa nan e no ta difísil. Konsekuensia si ta ku e preisnan, entre otro, preis di kas etc. Ta subi di un forma drástiko ku bo ta haña bo den situashon manera awor aki un famia normal no por yega na un kas, no por bai haña un tereno i hasi tur e loke ke tin ku hasi riba e tereno te pa e konstruí un kas, pasobra e ta kosta muchu haltu, anto e no ta haña yudansa tampoko asina asina di banko. Anto esei ta bira un situashon mas ferfelu pa e hende lokal, pasobra e hende lokal. Lòs for di manera e artíkulo a papia di e grupo chikitu élite, ku den e kaso aki ta esunnan ku tin nan sènnan heredá, wardá di famia, di tempu, etcetera, na e isla. So nos tin hendenan ei tambe lokal na Boneiru, pero ta un grupo sumamente chikitu. Un grupo ku lógikamente ke mantené e situashon manera e ta, pasobra komo un hende n'e momento ku abo ta bon, bo ke p'e kos keda manera e ta pasobra abo ta bon. Anto ke men pa e grupo ei no nesesariamente tin un un deseo grandi pa bini kambio p'e situashon bòltu, pa nan haña nan ku nan tambe tin ku entregá. Anto e parti di e fluho di hulandesnan riku Tabata un tempu ku tabata kana ku e pensamentu ku e isla mester krese yega na 35.000. Anto pa e ora ei e isla por, laga nos bisa, su ekonomia por drai mas mihó, entre otro. E loke ku ta sosodé último tempu ta ku e isla ta kresiendo na poblashon, pero e ta creciendo di un forma no controla. Enton n'e momento cu algo ta creciendo fo'i control, ta nifica cu bo no por tene den man. Ta nifica cu tur otro cosnan cu ta bini hunto cu n'e crecemento fo'i control ei, bo no por atende cu nan, bo no por maneha nan, ni como gobierno, ni como, ya, como, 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 como husticia tampoco pa cosnan cu sali fo'i man, ni tampoco pa tur hende por yega na un bibienda, etcetera, etcetera. Anto, esey ta pasando n'e momento aki riba e isla, e crecemento fo'i control di e poblacion. Ken ta esun cu ta bay inventa algo pa frena e crecemento fo'i control aki? Cua politico lo bay bini cu algo pa frena e poblashon manera e ta bayendo aki, ku e peliger ku e ta bira impopular den momento ku e hasié. Ta meskos ku e outonan ku ta yenando riba e isla, hopi hende tin difikultat, pero ken ta bai bisa òf kon bo por bisa Laga nos ban frena e kantidat di outonan riba e isla. Pasobra e kos ei ta un medida, ta un ekspreshon sumamente impopular. Kua polítiko lo tribi na hasi un ekspreshon asina ei i tambe bai buska moda di frena e kantidat di vehíkulonan riba e isla? Frena e kantidat di hende ku ta drenta riba e isla. Kua polítiko ta bai tribi hasi esei? Pasobra e ta sumamente impopular e ta bira e ora ei. Ta nifiká ku su chènsnan ta chikitu pa e por bolbe haña mandato di e pueblo pa goberná ora bin e próksimo elekshon. Pues, pero I e pregunta, Sí? e pregunta, mi ta, mi ta bula den bo, e pregunta ta, tur lokual ku ta bende, ku ta wòrdu bende einan, unda e plaka ta bai? Ken tin e sèn? Kon, kon e ta wòrdu? Pasobra akinan e ta bisa bon kla ku e kosnan no ta wòrdu parti, e plaka no ta wòrdu partí hustamente. Ok. Ok. E, Anto el a hasi un ami ta pregunta. hasi pasobra e ta papia akinanan, e ta puntra na e politikonan lokal no, ku nan tin interes pa para òf te asta atendé ku e lokual ku ta ku no ta. ku ta inhustu riba e isla. Anto ami tambe ke puntra e gobièrnu ku te awor aki kiko su opinion ta, kiko kiko ta e kos ku e ke pa e isla. Nos ta mir'é, nos sa kiko ta pasa, te asta Hulanda awor aki ta habri nos wowo pa bisa nos, ey, wak e asuntu ey, kon nos komo pueblo ta bai handle kontra e desigualdat ku tin entre di nos. Sí. Bo ta kere? Sí. Mi sa ku bo por yuda mi kesei, mi amigu Sidney. Sí, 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 sí. Nos komo hendenan ku a lanta den un kolonia, di generashon pa generashon den un kolonia, nos ta hendenan ku nos ta limitá den nos abilidat pa sali dilanti pa nos mes. E ta hiba nos na e loke ku Robert bo a trese dilanti siman pasá, e kouchi. E ta hiba nos bèk na e kouchi ku n'e momento ku e mi no ta kompará hende ku bestia simplemente asina, mi ta kompar'é pasobra tin bia e komportashon ta mesun kos. P'e motibu ei mi ta bai kompará. E no tin nada di haber ku inteligensia. N'e momento ku bo tene un un animal pa hopi tempu den kouchi, den un espasio limitá, anto tin bia nan ta haña yu tambe den e kouchi. E tin un par di kos ku por sosodé na e momento ku bo habri e porta. Na e momento ku bo habri e porta, esun ku tin ménos tempu den e kouchi, ke men esun ku ta, laga nos bisa, mas resien bo a purba hink'é den kouchi, esei ta sali bula bai. Pasobra esei ainda su spiritu no ta kibrá. Esun ku a pasa hopi tempu den e kouchi i esun ku a nase den e kouchi, a lo largo e no konosé otro. I su spiritu ta kibrá. Na e momento ku bo habri e porta, e ta keda wak e porta habrí. Na e momento ku bo sakudié, sak'é pafó, dor ku bo a push'é pafó, e ta pafó, pero despues e ta bira drenta den e kouchi bèk, pasobra e no sa nada diferente. E momento ku a bini. E momento ku a bini ku sklabitut a kaba, laga nos bisa ofisialmente, pasobra el a keda eksistí tòg, pero laga nos bisa e momento ku el a kaba ofisialmente unu di yüli diesocho seis tres. E hendenan ku a tende, Hey, bo ta liber! Bo ta liber! Ta meskos ku nan a abri porta dje kouchi. E hendenan ei unda nan ta bai? Nan religion ta kitá fo'i nan. Nan nòmber ta kitá fo'i nan. Nan orígen ta kitá fo'i nan. Unda nan ta bai? Bo ta haña ku e hende ta bira rònt, bira rònt, anto buska un pida tereno pegá banda di e kas di e shon, e eks-shon. pa e traha su su bibá, esta su casita cu su curá pa e planta anto cosechá cos chikitu pa e por come di dje, pasobra e no sa otro. Anto hende bibá pa hopi tempu den un colonia tambe bo ta haña e tin e tipo di efecto ei riba bo cu bo spiritu ta kibrá. Ku bo ta bai mira esun ku a kolonisá bo komo e Dios na moda e bisa. Bo ta bai mir'é komo esun perfekto. Bo ta bai mir'é komo tur loke ke a hasi ta kos bon so e ta. Bo no ta bai mira su partinan malu, su defektonan, ku sigur sigur e tin, pasobra ta hende ta, e tambe tin defekto. Anto sigur na e momento ku el a hinka den su kabes pa e dominá un otro pueblo, pa e dominá un otro grupo di hende, ya ta un defekto grandi e tin kaba pa e disidí di bai hasi esei. Pero abo ku ta oprimí, abo ku ta bou di dje bo a lanta no ta mira nada negativo. Pa e motibu ei, nos hendenan n'e momentu ku nan haña oportunidat pa bai studia afó. Anto n'e momentu ku nos hendenan haña chèns di bai Hulanda, promé promé, ora ku nan yega, nan wowo ta habri. Nan wowo ta habri pasobra nan ta mira e hende ku nan tabata mira komo ídolo, komo ehèmpel. Nan ta mir'é tambe sintá den bar ta bebe fuma. Nan ta mir'é tambe ta papia kos fe òrdu. Nan ta mir'é tambe ta bringa riba kaya, ta kore riba trùk di shushi, ta sintá kanti kaminda shòuru, ta pidi sèn, ta pidi ko, ta hòrta. Nan ta mira e tambe su parti negativo den e komunidat oropeo ke ta. E loke ku nan no tabata mira na Antia tempu, naturalmente e tempu ku e hulandes oropeo, den nos kaso, ta p'esei mi ta papia di hulandes oropeo, e tempu ku e tabata bini komo dosente di skol, e tempu ku e tabata bini den maneho di tur e kompanianan, e tempu ku e tabata bini komo e hende kargadó di konosementu. Anto ku nos hendenan a kustumbrá asina e hulandes europeo papia, nos ta keda ketu ketu skucha pasobra mener a papia. Nos ta keda ketu ketu. Anto parti di eseinan ainda ta den nos. Nos ta bringa ku nos mes rumannan, nos no ta kere ku loke ku nan ta hasi por ta bon, pasobra nos ta balotá nan, pasobra nos ta bai wak fo'i kua nèshi nan a bini, famia di ken e ta, yu di ken e ta, dus e no por hasi nèt nèt nada, piskadó e ta, ta kombinié awor aki ta pretendé ku e por ta bai riba esena internashonal. Ha? Ta yu piskadó e ta, òf doño di kunuku? Ha? Ta bestia so nan a wak ántes semper. Nos ta balotá nos mes hendenan, anto nos ta lanta otro hendenan ku nos no sa mes ta ken nan ta. Anto e partinan aki ta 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 herensianan ku ku ya ta di lamentá. Pero nos a heredá nan di generashon pa generashon. Anto, e kadena ku nos a kibra na abolishon di sklabitut, e kadena ei ainda ta den hopi di nos su kabes. Nos a liberá sí, bo no ta mira e kadena na bo man òf na bo pia, pero ainda nos ta esklabonan mental. Anto p'e motibu e nos ta komportá nos mes di e forma ei. Anto p'e motibu e ta tuma su tempu pa nos hendenan su wowo habri. Anto p'e motibu ei, entre otro, ami lo no pèrdè speransa di keda mustra riba e dolornan i e heridanan ku nos tin den nos komunidat. Ke speransa ku nos hendenan su wowo tambe ta habri. Lo mi a deseá ku mayoria di e pueblo di e komunidat por haña un chèns di sali for di e isla. Bishita islanan den Karibe. Bishita tambe Hulanda. Bai wak, sintié, eksperensié. Anto kaba bini bek. Anto bo ta mira, bo ta ripará ku bo ta bai wak bo isla ku otro wowo. Lo mi a deseá si esei ta posibel pa sosodé, pa hasi. Asina ei, asina ei. Bo sa, mi amigu, mi tin un un sita, dos sita chikitu. Mi sa ku nos ta pará ku tempu, pero mi tin dos sita chikitu ku mi kier a kompartí ku ku bo primeramente Bon, kompartí anto nan. ku e pueblo. Sí. E ta bisa, Tur loke ta tapá lo ta deskubrí. Lo saka tur sekreto pone na kla. Asina ku nos por bisa ku tur konfiansa, Señor ta esun ku ta yuda i lo yuda nos. Nos no mester tin miedu. Nos mester ta kla, prepará pa tur loke ku lo bini riba nos. Pasobra nos por ta den e kouchinan, Sidney, pero ora bientu ta pasa, Ora mal tempu ta bini, si e kouchi no ta firme, e ta kai, e ta kibra. I ta hopi importante pa e pueblo boneriano sa ku ora e mal tempu ei bini, e ta pasa si kesun ku ta riku, e ta pasa tambe si kesun ku ta pober. Pero pero ta importante, Sidney, pa nos ku ta kere Primeramente, den e Unipotente ku ta e Dios Todopoderoso, anto ku nos ta hasi orashon pa nos intersedé pa pidi, pidi Todopoderoso pa sigui guia sigur James i Vicky i e pueblo pa nos por sali padilanti, pasobra nos tin problema. Nos tin hopi problema. Anto si nos sinta mira bon manera pa caba di splica awor ei, e problema ta seca nos mes. E shon sa bon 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 Sidney cu el a haci bo asina flo cu bo no bo mes no ta sali pa bay busca bo cuminda, e ta zorg pa duna bo cuminda anto p'e probecha di bo. Sí, en bes di siña bo pisca, e ta duna bo e pisca. E ta duna bo e pisca. Anto mas tristu ta ora e ta malcria bo, pasobra ora e malcria bo, e sa cu mentalmente bo a bira un esclavo, anto bo ta keda pidi, e ta keda duna. Bo ta keda Anto mescos cu depende. bo ta keda pidi, e ta keda duna, ayabanda nan e ta kita tur cos cu ta di bo. Sí. Sí, ta meskos, ta meskos ku e imaginá bo bo tin pos riba bo suela. E ta duna bo awa i pos pa bo bebe un awa, laga nos bisa, di suela, anto e ta kita e suela i e pos fei bo. Bira doño di nan. Korekto. Anto despues manda abo bai ku e awa trese p'e sinta bebe. Por ehèmpel, no? Pasobra el ta di bo mas. El ta di bo mas. Bo tin ku pidié ku bo bebe algu, el ta bisa bo, Trese un tiki pa mi tambe bebe. Sí, sí, sí. Pero Sidney, bo sa ku tin un kos masha bunita bèk biniendo bèk riba James. No ta, no ta un propaganda e kosnan aki ta, pero mi tin, mi, mi, mi tin un deseo, mi tin un deseo, anto esei mi ta ke den mi orashon tur dia, Pa e prensa, e di kuater poder, e prensa ei kuminsá na focus, nan ta mir'é, pero nan no ke focus riba e lokual ku James ta hasiendo pa e pueblo. Anto esei mi ta haña hopi jammer ku manera mi ta ten asta na Hulanda nan ta kuestioná, te na asta na Hulanda nan ta puntra bon ta Ken e hende ei ta? Kaminda ku ya e nashonnan, e organisashonnan kaminda ku nos ta miembro, kila hasi nos miembro di dje, paso te hasi nos miembro. No por tin niun gobernante ku niun gobièrnu ku por reklamá nada, pasobra dikon nan no a hasié? Nos ta papia ku ta nan mester a hasié. E pregunta ta dikon nan no a hasié? Dikon awe, awe ku nos tin un guia ku ta kana kaba, no ta uni kuné? Nos ta papia, nos ta papia, nos ta nos ta tende oe nan ta papia yen di kos ku ta nos, ta nos, ta nos, ta nos, ta nos. Dikon nos no ta uni ku esun ku ya ta kilometernan leu kaba ta kap krusa oseano ta bai? A yega tempu pa e gobernantenan einanan Sidney tin un bèrdat. Nos tur ta faya, pero e importante ta pa nos aseptá ku nos a faya. Ora bo tin un yu, anto bo ta mira e ta hartá bo, Sidney, anto bo ta puntr'é, Ey, ba ku e sèn for di mi pòrtmenei? E ta bisa bo kara seku, Ami no, tata, ami no a mishi ku nada. Bo sa kita tristu te ko'i. Anto bo ta bolbe puntr'é, Ey, mi yu, N taba ku e sèn for di mi pòrtmenei? E ta bisa bo, Tata, kon por ta posibel ku bo ta kere ku mi ta ku e sèn fo'i bo? Anto Sidney, mi ta bisa bo, abo ta kla pa yui dos, òf bo ta bira tristu. Pero bo sa ki ta bunita, Sidney, ku ora e yui bisa bo, Sí, tata. Ma ku e sinku florin den bo pòrtmonei. E tata ta haña un amor p'e yu pasobra e yu a bis'é e bèrdat, e bia ku e tata ta bis'é bo no tin mester ku e. Òf e ta bisa bo ku e lokual ku bo tin mester basta bo bisa mi tata, ma ku e sinku florin den bo pòrtmonei. Anto mi ta kere Sidney ta den e e e e nos tin ku sali for di e mentira ku nos ta biba den dje anto kuminsá aseptá nos realidat. Nos no por keda mas manera avestruz, mi amigu, ku nos hinká nos kabes hinká den tera. Pasobra tur hende ta pasa riba nos. Tur hende ta pasa riba nos i mi tin sigur ku tur esnan ku ta skucha nos programa tur djaluna, ku ta sigui lokual ku James ta hasi, aunke ku prensa lokal no ke hasi nada, no ke bisa nada, Nan sa kiko ta sosodé i nan no ta siegu, Sidney. No, klaro ku no. Nan no ta siegu. Ablief? Klaro ku no, nan no ta siegu, pero nan ta, nan ta parti di e mesun komunidat dominá komo produkto di kolonia. Dus nan tambe tik tik tin ku bai siña biba i komportá ku e porta di kouchi abrí. Bo sa ku tin un kos bunita no Sidney? Nos tin ku bai, Ku nos tin ku bai sí. sera. Nos tin ku sera no? Sí, bisa e ultimo ei pa nos bai sera. E maestro a yega tempu pa bira alumno bek pa laga e maestro gui'é. Claro, tur maestro ta suppose di sigui siña pa henter nan bida. Ne Amen. momento cu bo bisa mi ta maestro anto bisti bo corona cay sinta, ya ey tur loke cu bo ta papia di dje nan ta atrasa. Correcto. Seti mi amigo, saluda e pueblo di Boneiru pa mi. Bisa nan ku mi ta hiba nan den mi orashon i den mi kurason. Nan ta Anto skuchando bo. pronto, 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 pronto nos lo sintá, ta sintá den e studio einanan pa nos por mira otro i dialogá kara kara Bon. pa e pueblo di Boneiru. Esei ta un Felis tardi promesa. pueblo, felis tardi Sidney. Bon, bon, Bendishon. danki. Oyentenan, esaki ta un programa mas, Nos Bèrdat. Danki di a sintonisa nos. Un invitacion pa otro siman, mesun ora, mesun fecha, mesun sintonia, mesun ora, mesun sintonia, un programa similar. Feliz atardi y un dushe nochi. Chao chao.